Horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sutapara di hata ni Tuhata, cumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita ni Minggu pa-15 dung Trinitatis 25 September 2022 imana tarsurat di sada Timotius bidu onom ayat onom rodi ayat sia dohot topik Minggu hadaulaton mardongan sabam ni roha ibadah disertai rasa cukup. Hujaha madihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabi songonoma hata ni Tuhata. Pangumuan gudang dututu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Aida ngadong tabuat tu hasyanganon jaladak terbuat kita agia ahalah ruar. Alai moluadong dihita si pangano dohok parabiton tahasabab pomai. Ia akan anaing gabe mamora madabu tu bagasan pangujunan dohok sabil dohot tulan hahisapon haotoon akan mangago na mangalonokot jolmai tu bagasan jea dohot hamagoan ima hata ni Tuhata di hamuaka amanami dohot inanami mokus manang hamokuson o matodi ni zaman na sedang merasuki ngulu ni hajol maun waing tamak atau ketamakan serakah imaramuse didok diaka istilah na asing. Akamang doho tamuinang roh ini tidak pernah mengenal rasa cukup dan tidak pernah mengenal rasa puas. Toktong dosai marna hurang. Atik pe naung suksuk di ibana. Saitong do dang marna sukup. Nunga adong sada naing dudua. Nunga adong dua naing dutulu. Nunga adong tolu naing do opat. Songoni masa terus narupane. Nga adong Corolla naing do adong Livina ate. Nga adong Fortuner naing do adong Fortuna. Nga adong Mercedes naing do tong adong Muse Alphard. Dohot akka jenis ni mobil na asingi. Nunga adok kaumana sa topak, naing dudua topak, sahatu na martopak-topak. Akamang dohot tamuinang ati buhado, ketamakanon, manang hamokusonon, keserakahanon, dang beholat tu barang, manang materi. Alay nunga merasuki sahatu ngulu na asing. Contoh na rupa ni, hiadu binigi sada ama madok songonon. Hatik pe mungkin ibana na sedang mergai-gai do, cerita-cerita rupa ni taringot waka, na manguli do na marhamulian. Didok songonon. Kananggo na diorai, mangurui do, inna ibana. Anggo manabay, tang diorai. Ninna rupa ni. Terlepas manangaha motif na madoko ni, alay na pasti terida dudisi ketidakpuasan ni jolmai dina adong nuaing di ibana. Dak puas dope pakilalaan na dinaung adong di ibanay. Saitong say marna hurang. Di zaman saunarion, di zaman na serba modernon, kayaknya orang sengaja dibuat merasa kurang. Naingan, naingon. Nga dapoton, naing do dapotan. Gabi say songon na dionanima, on an, inna rupa ni. Gabi onan. Naing dituhoron, di mereng musedisan, naing tuhoron na nangan. Say songonima sa torus na. Akhirna, dang diboto bemulak siyan onani. Muruk matong amat tadi jebu. Ala palilik kumulak siyan onan. Namarway do hodisi, ninna. Roma inatay mga lusi at situluku ineban. Buhasa at situlum.
sehat doho nak kini ngalau tuonan ninna matai rupani tu inate haci tu luku naik sudi hutuhor ninna ma mangalusi roma amatai madok tu inate so ditadaho dirim soala gudang ni hepeng dibuat koto nani sehira namora ho ninna marupani sa songon namuruk hakmu akamang doho tamuinan ami olu duga bihacit ulu niaka inata molo lau tu onan molo diaka kota-kota besar gabi hacit uluna molo lau tu mol manang tu pasar swalayan dakola ni natta berate hayate songoni nunga doho takamata nangaka ianak kota nuai ai dibereng dipake dongan na songonan naing do pakeon na songoni dibereng di dongan na adok songonon naing duarong diba na songoni jadi jujuk majol maun dang bidi diri na sa diri ni halak nama ditampilhon ibana nang so cocok di badan na pahiani dipaksa may dipake asa unang talo ibana siya dongan nay jadi olo ma pebelgehu yesui pagel leku manang pasopitu you can see masudi na petinggaya salah petaho dipake halak bedekon ibana pe dipake ma atik pedak cocok neberuon hola dibahe si Ronaldo ima bitang sepak bola nasihat Brazili pangkasan niubu na saya songon acicibang bah sude mabawa marpangkas ubuk songoni rupani tenar dui yesu songon istilah nuaing viral dui satiki suak songonima nang dia kaparupuan hola dibain si Syahrini jambul katulistiwa ubuk nai ba memak saya songo tugu monas matutu songo jambul katulistiwa sudi ma aka anak buru nang doho takai nata mamake songo ni atik pe dak sumatui ba hepok masudi om manuaing na sedang taida sutuk sotung tod di si songo ni sedang mangonggopitan waing hati-hati yesui ngasanga songgop tutu molonu nga songgop hatok matapalau sia dirita tod di sisongoni taide maaka amang doho tamuinang iklan nuai ngate jadi semua iklan itu bertujuan agar kita merasa tidak pernah cukup dengan apa yang telah kita miliki sepertinya didesain seperti itu dibuat seperti itu supaya manusia ini jangan pernah puas merasa cukup dengan apa yang dia miliki. Misalnya, sehat saja tidak cukup kalau masih GP, gede perut, gede paha, gede pinggang, dan lain sebagainya. Satabi. Punya wajah cantik tidak cukup kalau kulitnya masih belum putih seperti bengkoang. Punya badan yang bagus tidak cukup kalau tingginya belum nyangkut di pintu. Akhirnya adong ma susu na hatok mabahet tibu hola diinum pitor tibu tutu alai hola diiklani ai ternyata dung diinum sebenarnya bohado dang adong na berubah tongdo songoni akhirnya gudang majol maun PKI setabiate pria atau perempuan korban iklan. Atong molo songoni akamang doho tamuinang dia mah si ulota songo dia mahita mangulu jala bersikap di zaman on di zaman na serba konsumtifon di zaman hedonisme on hamu akamang doho tamuina nami marguru tuturpu jamita on tentu salah satu kiat menghindari roh materialisme, roh konsumtif, dan roh hedonisme adalah dengan mencukupkan diri dengan yang ada. Jadi molo didok hedonisme
yaitu ajaran atau pandangan bahwa kesenangan atau kenikmatan itu merupakan tujuan hidup. Jadi lahu mangguhi kenikmatan dohot kesenangan ni diula jol mama manangah yang haram yang halal diula mai sudi. Alani diajari duhitan yang berhiti turpukon mencukupkan diri dengan yang ada, maka sebab pun na adong taha sebab pun ma na adongi odo sada siulota hasabab pun na adongi molo di judul ni bibel tay di dok ulido rohana sabam di ayat 2 takas di dok asal ada makanan dan pakaian cukuplah molo adong dihita si pangano doho parabiton taha sebab pun mai. Tutua kamang dohot tamuinang, ini tidak berarti bahwa kita tidak boleh berusaha untuk mempunyai lebih dari itu. Bukan. Yang dikecam Paulus dalam nats ini adalah kalau orang Kristen itu tidak pernah bersyukur. Kalau orang Kristen itu hanya meratapi yang tidak dipunyai, tidak pernah mensyukuri apa yang ia punyai. Paulus naing manugihon hala Kristeni asa toktong madok mauliate. Lapatan na makasabab pun na adongi. Hasabab pun ma na adongi. Cukupkanlah dirimu dalam segala hal. Merasa cukup dulu, bersyukur dulu dengan apa yang ada pada kita. Baru dari situ kita berusaha untuk memperoleh lebih banyak. Jadi akamang dohot tamuinang, tang na diorai hita memiliki lebih banyak. Tahu, tang na diorai hita mamora. Si bora main naguguk, jutul may sautik. Mamora mahita luhut, alay sumurung mau sautik. Danin na do. Yang dikecam itu adalah jika tidak ada rasa syukur. Tanga dong roha madok mauliate. Tutuna paduahon siulota menghempang akar roh na tadok digijangin kiningan ima rubah gaya hidupmu. Unang mati at tungalani gaya ate. Mati petaho na piting bergaya ina. Unang. Napatuluhon bedahon dia do keinginan jalan na dia do kebutuhan. Asa taboto kamang dohot tamuinang, kebutuhan itu ada batasnya, ada dosisnya, ada takarannya. Ala yang gu keinginan manang hagiot, dah ngadong batas ni nga adongon, naing dua dongan, ima hagiot. Aydang na diorai minum mate. Na diorai mulu gabi di subur do. Ayang gu sagalas dah ngadong persoalan. Na diorai sadia do, na diinum do sajarikin. Bajangan kan tuak. Ay harway ngali pe diinum sajarikin mebuk do. Na paupaton siulaut ta ima bahen garis batas antara kebutuhanmu dengan kebutuhan orang lain. Jelas bahen garis batasna antara kebutuhan diri sendiri dengan kebutuhan orang lain. Aida na juk do terbalik. Gabi kebutuhan ni halak do na hugohi. Alani na palimahon jalan na parpudi sidohonon na marhite turpukon jadilah diri sendiri. Unang tiru halak. Molosongoni ibana may hok mahita didirita. Amen. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala suatu di bagasan rohanami bi asa di parbuihok katami parbuih na denggan parbuih na tongki di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.